Nah, Agak. May matin. lamasin pula. Kapatang katanya kurang garam. Nan mana kayu dia awak ko. Ang tayo ng tanang elo. Nalapa. Iko ulay barat to katyang udo. Alah udah merasui kancing kudo. Makan uga laki ya. Mencacik saja orang pandai. Cuba dah kada puas. Ugo ka ba ko eh? Kalau piak pula kamu kure, bodoh lelaki. Alo adin udo na kana puwa. Udo mabiti. Iyo malah, piak nak salah. Maafkan piak ya dah. Suang dilamak-lamakkan bana lah. Dah, Apa? piak hamil. Hah? Apil? Kamu yang iyo?